An Aoine a bhí ann. Bhí Síle ag ól cupán tae sa chistin. Fuair sí téacs óna cara Áine. Thug Áine cuireadh di dul ag siopadóireacht sa chathair. Bhuail Síle le Áine ag an stáisiún traenach. Cheannaigh siad 2 thicéad go Baile Átha Cliath. Fuair siad an traein ó ardán 2. Bhí an aimsir go hálainn nuair a shroich siad lár na cathrach. Chuaigh siad ag siopadóireacht ar Shráid Uí Chonaill. Shiúil siad thar Banc na hÉireann. Go tobann, chonaic siad beirt fhear ag rith amach as an mbanc. Bhí siad gléasta in éadaí dubha. Bhí gunna agus mála airgid ina láimh ag duine den bheirt. Ghlaoigh Áine ar na Gardaí ag lorg cabhrach. Tháinig na Gardaí ar nós na gaoithe. Scaoil na robálaithe urchair leis na Gardaí. Ar deireadh, ghabh na Gardaí iad agus fuair siad an mála airgid. Ghabh an Garda buíochas leis na cailíní. Chroith sé lámh leo beirt. Tugadh na robálaithe os comhair na cúirte. Dúirt an breitheamh go bhfuil siad ciontach as an robáil.